Hello sari khan, aji bi nutun video te apni khan sob te welcome kuri ase. Aro apni khan nutun ase koile toh moi la channel te support kurile napahoribi. Eneka Naga laga moi video luina ahi thaki. Toh first te moi Nagaland kina thakise aro Naga army kina start hoise, sob eneka moi koi dibo. Toh 1946 te Naga Club koina eneka thakise. Toh Naga Club thakina etu transform hoina NNC ena thakise. Naga National Council ena thakise. Etu lead kurise, tai la etu laga NNC la leader thakise, Angami Chaffo Phizo koina thakise. Toh Naga National Council para declare kurise independent ase koina 14 August 1947 te, one day ahead of Indian got independent. India para independent napa time te, declare nakura time te, Naga para 14 August 1947 te eneka independent state ekta, independent Nagaland toh ekta free nation ase aro independent nation ase koina declare kuri dise 14 August 1947 te. And 1975 te ekta separatist ekta movement ena hoise. Toh tate NNC, Naga National Council, takhan leader, kunba leader para toh Shillong Accord toh sign kuribo Government of India logot te eneka, aro kunba toh sign nakuribo, eneka ekta eneka movement hoise. Etu hoa time te disagreement thakise ekjon ekjon te. Toh kunba toh etu sign kuribole agree hoise aro kunba agree hoa nai. Toh eneka broke hoikena kuntu toh peace treaty agree nakuribo koikena aro nutun ekta aro form kuri jaise, form kurina jaise. Tate thakise Muivah, Isak aro Khaplang, SS Khaplang koina tai khan eneka alag group NSCN eneka koina National Socialist Council of Nagaland or Nagalim eneka tai khan alag aro group form kurise tai khan tate NNC chari kena. Eneka form kurina thaka homoi te bi aro tai khan laga leader major te ekta disagreements tai khan aro face kurise tai khan group leader major te. Toh eneka ekjon ekjon group leader eneka disagreement hoikena ekjon ekjon te hoikena on 30 April 1988 te NSCN-IM bi aro alag hoi jaise. Two faction eneka NSCN-IM toh bhag hoi jaise. Toh NSCN-K koina kuntu toh K last te dina ase, etu Khaplang la group, aro NSCN-IM Isak Muivah last te IM dia, tai khan la group eneka koina duita aro eneka bhag hoise. Tai khan eneka hoikena ekjon ekjon disagreement hoikena tai khan alag alag faction alag alag eneka hoise. Toh etu hoa time te NSCN-K aro NSCN-IM etu tai khan peaceful para eneka hoa nohoi. Tai khan la major te bishi jhamara eneka olai kena violence means te tai khan eneka depart hoise. Tai khan ekjon ekjon faction form kura time te toh. Toh etu NSCN-K aro NSCN-IM, IM aro K major te eneka larai hoi kena ekjon ekjon jhagara kuri kena ekjon ekjon te against jai kena tai khan bishi Naga aro Naga eneka ekjon ekjon te eneka morai kena thakise. Toh etu time te Naga manu khan bishi murise, ami khan sob jani ase. Tai khan eneka bishi jun laga life eneka jaise. Toh jai kena aro etu piche te eneka hoa piche te aro eneka hoina thaka homoi te and 1997 te ceasefire agreement hoise NSCN-IM aro India, Government of India logot te. Toh eneka ceasefire hoa time te aro bi NSCN-K toh accept kura nai. Tai khan ceasefire agreement toh tai khan accept kura nai. Khaplang laga party khan toh eneka accept nakuri kena aro NSCN-IM tai khan toh ceasefire Government of India logot agreement eneka hui kena jaise aro NSCN-K toh jungle te ceasefire agreement etu disagreement hui kena kuri kena tai khan disagree kuri kena eneka alag alag eneka hoise. To eneka hoi kena NSCN-K to jungle te ceasefire Government of India logor te nathaki kena jungle te tai khan dusman hobo koina eneka jaina thaka homoi te on 6 April 2015 te ekta new faction aro ekta form hoise, NSCN-R koi kena. Etu Wangding eneka koi tai leader hoi kena NSCN-R, that is R refer kurise reformation eneka. Tai khan bi ceasefire under te India logor te peacefully thakibo aro India te kitia bi eneka violence means para tu kitia bi solution pabole nohoi koi kena tai khan peacefully eneka thakibo koi kena Indian logor NSCN-R koi kena tai khan ceasefire loi kena eneka NSCN-K la bi eneka bhag aro ekta faction ena alag new faction eneka aro olai jaise. To etia remaining ase NSCN-K, etu khan to peaceful nohobo koi kena tai khan alag ekta jungle te eneka continue kuribo aro tai khan India logor against thakibo, ceasefire accept nokuribo. Ena ja tu NSCN-K eneka group alag eneka hui kena ase, tai jun ena huina aro jaise. Olop NSCN-R etu Wangding laga olop leader eneka ase. Tai tu SS Khaplang laga personal secretary aro tai Kilonser eneka tai eneka etu position te ena thakise. Before tai khan reformation koina tai khan group form nokura time te to. To eneka reformation form kurina alag alag eneka hoise. Aro eneka alag alag ena faction to increase huina na jaise. Aro on 3rd August 2015 te NSCN-IM etu khan para aro framework agreement koina India logor peace sign eneka Government of India logor eneka sign kurise. Aro ena sign kuri kena ja tu aro bi apni khan recently huni ase ki etu moina te NSCN-IM para announce kurise ki aro challenge kurise ki India ke tai khan solution tai khan manga nishina separate constitution aro separate flag aro sovereignty etu pa nai koile to aro tai khan jungle te ghurai kena India logor against te hatia uthai kena ena thakibo eneka aro threat eneka dia aman jani paise. To etu huna time te man buji pa to etia bi tai khan eneka ekjon ekjon te against eneka hobo niki aro tai la ceasefire to break kuribo niki eneka man bujibo pari ase. To etia tak to etu opor te eku khobor nai. Etia paise koile to moi cover kuribole eneka try kuribo. To aro bi bishi faction to olai na ase, hoile bi etu video te cover kuribo para nai. Hoile bi next video te eneka aro cover kuri dibo. Etu video to bishi lamba hoise koina apni khan ke etu bi janai di ase. To iman tak sa nimite apni khan ke bishi thanks di ase aro support.